Press meet chengjakha. Tini hinkhe chini je Khotri somajni je riti niti ni onusare chini je ekta raida tongo. Proti 3 bochor por por ekta committee bo khaina nango chwng. Hinkhe o khaina thangtini chini to kotokguli post rok bo tongo, a post ni hoite chini je Khotri somajni, oro hoite chini advisory committee ni je chini Da Dilip, bo chini chairman hisabe tongmani, bo bini bektigoto ni karone bo oro hoite resign rikha tongmani, aboni karone chwng norokni madhyome chwng tini lukurok thani janok hwnna bagwi tini aswk nokno rimani kha. Hinkhe tei khoroksa tongo chini oro borok khoroknwi tongo, tei khoroksa advisory committee ni member se Sojendra Debbarma Da Sojin, bobo bini bektigoto karonni bagwi bo oro hoite resign rikha thangkha chini Khotri somaj hoite. Abo to chwng tabuk khaimani karon kha, proti 3 bochor por por chwng ekta chini annual conference khai chwng committee no chwng ko khaio, upgrade khaio. Hwnkhe borok je yagar kalmani pore chwng apatot o post no chwng fill up khaina bagwi, chairman ni full post no fill up khaina bagwi apatot chini Da Amarendra no chwng o post o chwng kaisa bono niyok khai chini ad hoc chairman hisabe. Ad hoc chairman hisabe chwng bono tabuk chongwi tongkha. Hwnkhe obono post no chwng fill up khai tang chini kaisa chwng chalokna bagwi chwng bono aptike ad hoc post o chwng bono ma tongkha. Aboni bagwi nokno chwng ring hormani karon, hwnkhe chini o Tripura hasteni joto lukurokno chini Khotri somajni hoite o khoborno rina bagwi chwng tini norokni rihimani karon obono. Conference khe bophuru rok khaijaknai sir? Conference khe chwng November mas rogo chwng khainani chini target tongo, aphuru chini committee rok chwng khainai. Apni. Resign normal le tini de rok? Borok actually, he, chini bo, borok 14 tarik rikal nangkha, chini bo kotokguli osubidhar karone, he, chwng o somoi mote bini resign ni kono chwng bo khai maliya. Tini aboni bagwi tini 19 tarik, 19 tarik o nokno bini bongni resign ni sombonde nokno kisa sai chwng khna. Sir, kisa sanai da. Sir, hambai. Hwnkhe norok khna kana chini Da Dilip, chini Khotri somajni je chairman, bo resign rwmani bagwi chwng chini ad hoc basis o chini samung chaloknani bagwi chini mama Amarendra Debbarmano chwng chairman hisabwi chini bwskango kaisa executive committee ni meeting thango. Executive committee meeting o chwng siddhanto nakha je bono kwtal khai chwng chairman khainai hwnwi. Hwnkhe chini samung jeta chwng choli tongmani abo to choli thangnai, kani kwcharo corona tongmani bagwi, corona bemar ni bagwi chwng chini samung rok khaimaliya. Haiphano chini chaudhary rok bongni kami amchai rogo bongni chini je riti raida tongmani abono twi borok samung khaino tonglaio. Hangkoro, hangkor, prottekta hangkorono chaudhary rokno twi meeting bo khailai tonglaio. Hwnkhe chini bwskango March ni prothom dige phano chini ekta takhuk date fix wngya kho. Hwnkhe chini bubagra date, bubagra ni thani chwng date nai tongo. Date mankha hwnkhe chwng haino hai joto je chini Tripura ni je chini Khotriyo somaj ni sati ni tola o phaiwi je tongnai chaudhary rok, tai abono karwi bo chini oro registered wngya jara chaudhary rok tongnai, borokno bo chwng koinai, chini norok, norokno bo chwng certificate rwnai, chini bubagra norokno recognition rwnai. De, hwnkhe aboni bagwino chwng bubagrani tini chwng date mankha hwnkhe no chwng abo saklainai, chwng buphuru abono samung khaiphinai. Hwnkhe ageo chwng chini chairman ni, chairman chini president certificate rwkha, haiphano chwng chini bubagra bo gosijak je jehetu Khotriyo somaj fully bubagrani bini je phunuk, bini je disa, bini je ideology, bubagra je 1932 o je Khotriyo somaj songsai kalangmani, a raida twi no choli tongo, chwng tabukbo a raida twi no choli tongo, chini bubagra tabukbo tongo. Hwnkhe bubagra jedin chwngno jora rwnai, chwng aphuru certificate rwnai hinwi chwng uansuk laijak. Hwnkhe o kokno bo norokni bising, norokno koimung, kokno bo norok kisa piri rwjadi chini chaudhary rokno, je chwng borokno jara pagri maya kho pagri rwjaknai, tei certificate rokbo rwjaknai. Jotono no khulumkha, Tripuri Khotrio Somaj ni wngwi nai. Ang nwng jeta hwnmani abo wngkha khe, prothom jokhon Tripuri Khotrio Somaj wngo 2008 o, aphuru ang president, ebong poroborti somoyo president milarbar pore ang nije chairman wngwi phaijak. Onek bosor dhori uttor prothom jokhon utpotti wngo aphuru simi tabukbo ang tongo. Hinkhe moddhekhane jehetu kajkormoni bepar young group no dorkar, a karone ang sori tongkha. Kintu kaj khe sobaino chwng ekotrit bai milio. Tabuk jehetu Dilip Babu resign rwkha, hinkhe borok mone khaikha, boysko borok nwng tongo, nwng apatoto tongradi hinwi, a karone ang phiya tei waisa mankha. Hinkhe besi din to tonglak, tobe ang chesta khlai tongo sob somoi no, prothom ni simi no, jehetu chini somaj, ang nije chwrai phuru nukjak, ani kotor chini dhormo bwla hoite tongo, podre bwla somporko tongo, ani ayang, ani ma ni phaiching, babu ni phaiching bo Beng Chaudhary tongmani, Anand Thakur, Ramkumar Thakur, abo hai. Chwrai phaiching nugwi phaijak, phiya agini simi ani utsuk. Aboni bagwino prothomo bo ang khlaio, tabukbo khlai tongo, podni bagwi bepar ya. Hinkhe tabuk khlai thangnai, ahaini jotono hai hai ani khulumnai, ja nangsak, jebabe chini dorkar, abo khe khlaiano khulumbaikha.